Bai, nwng tini bahai ma tongkha, tini Tiprasa thansa ni borok rok. Haino siring tongliya Tiprasa Thansa Hyderabad NGO team song. Hyderabad hasteo siming chini Tiprasarokni bagwi samung khlaijakya and chubajakya. Tabuk Tripura hasteo bo chubajagwi tongo, Tripura hasteo bo naikoljagwi tongo Tiprasa Thansa Welfare Society ni team ni bisingtwi. Je mansak chaitogwi, je mansak chubalainai hwnwi chini Tiprasarokni bagwi chwng swmai tangjak Tiprasa Thansa Welfare Society team song. Omo hai kheno Tripura hasteo chini bukhukjwk Robina Debbarma kaisa bemar hamya bai kubulwi sak ham nogo kwlaijak tabuk. Je mansak Tiprasa Thansa Welfare Society team ni bisingtwi donation khlai chubajakha. Je mansak chubalaikha Hyderabad hasteo job khlai joto tongnai Tiprasarok. GB sak ham nogo thangwi naikolwikha Tiprasa Thansa Welfare Society team ni sir song. Borokni mung hinkhe chini sir Jugesh Debbarma and chini sir Ashish Debbarma, tai tongo chini sir Bibas Debbarma. Omo hai kheno chini sir songno paiphlaiya, paiphlaiya hambai ma rwo, omo hai khe chini Tiprasarokni bagwi samung khai tongma bagwi chwng joto Tiprasa Thansa Welfare Society team song chini Tiprasarokni bagwi je mansak, je mansak chaitogwi chwng chubanani try khainai tai chaitoknai. So chwng khe tabuk swk jora twi belai kheno bwskang agwi samung khai tongo, hwnkhe omo hai kheno chini Tiprasa Thansa Hyderabad NGO team song je mansak donation khlai chubalaimani handover khlai rwkha GB sak ham nogo thangwi bini amani yago. Omo hai kheno nai tongdi Tiprasa News Hyderabad. किसका तबीयत खराब है? थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है, इसलिए फोन कर बोल तो। हाँ। Doctor rok khum na sana, doctor rok mane rok naina bagwi. Borok khe to hwno, obo rok khaikhe khe hamani kunu wngya. Belai khe sar twi no borok. Emni twi no kore. Ang khe to chini takhuk tongno belai no hamjaka. Hyderabad ni phaiwi. Hamjago. Obo hai khe chuba khaimani bagwi aswk khachang maya bai, Hyderabad o tongnai rok. Ani bwsani bagwi jotono maya bai. Omo hai kheno Tiprasa Thansa Welfare Society team song belai kheno samung kaham khai tongo. Tiprasa Thansa Welfare Society long live. Hyderabad team song ayuk lok thung.